Hello Mising réngam, appíng kumpasupodungku ngok official sokké, lékoda appíng kumpasupodungku. Ngo méladung nissoy appíng aila dupé émna, runé puné gayangkokki. Ngo nolukolopé siro বিশেষ এটা ভিডিঅ' লৈ আনিছোঁ। Ngo dung silo Dhakuakhana Bebejia Chariali so, sé Migendro Kamanké salon shop gídung, dumu sép sugolo gídung. Sé Migendro Kaman tu ngoluk Mising abung, bíkom salon ko khulitak, sé salon so tu bíkko so tu aru séppé বহুত মানে লাইন ল'বলগীয়া হয়। যি কি নহওক, ngo léngkan bidung. Sé Migendro Kaman bí sépla dung. Hi. Sé bí aipé sépdo solapdak. Any style lok sépbidak. Télé léngkan bidung. Sé style bí sok any mane bíké sépla manam kama. Aipé sépbijodak. Ngo tu supak mane বহুত দেৰিকে লাষ্টত পাইছোঁগৈ মানে। Ngo ajjoko gínamné deri kang, সেইকাৰণে একদম ngo লাষ্টত পাইছোঁগৈ। যি কি নহওক, sok lédupé ngosin sépyé, ngok sépnam sin kapolai raije. বহুত অপেক্ষাৰ অন্তত এয়া এতিয়া मेरा बारी है। Kinmade oko kome logai dosun. Dek kili noluk tang pidak. Kapai sépyesun. Ei moja dopé séplíkte. Ugu ukka nei. अभी तो फाइनली शुरू हो गया। কেনে লাগিছে? বঢ়িয়া, বঢ়িয়া লাগিছে না? Supak dumusém sémtobo baru. Kapai dusun raije like comment ko bibilang. Kaman kai. Assa no siddiko kangkan kangko dumune sépjodak. Okolo kapé sépkasuton? Ngo agodo Arunachal dungai. Olo sépkasu supak so 2000 2015 sonopé silopé kuli dungku aru. Bebejia Chariali sé. Bebejia Chariali. Aru ngokké dukan sém ami Koman Salon lo besi bikai ara. Appíng Koman Salon lo malagi para. Sé bík salon so aminé Koman Salon é, Bebejia Chariali sé dung. Sé salon so aropé ludung. No mane rokompé gíla line lamamílo mane prai napaye. Odokké aru no Mising réngam sok kisuman ngolukké opoprochar ase. Dhora Mising tanié salon kulipama, dumu dém sépama émna ludak. Odok bikhoye no okkom na ludak, okkom na ludak? Are sémpé, kunu Bible aru sastrot kunu nai mane Mising tanié je dumu ko sépama ba business ko mopama émna kama. Kintu dumu sémnam eta hoise business. Tanié turnam légapé business ko ipai. Kintu dopsol dola khabo mai. Até té business ko imílo nom appíng ai. Ngok channel sokké nolum appíngém ngo sémpé kumpadung. Aropé siné Kaman kaiké agom sé aro je ngoluk Mising réngam sok jitu opoprochar, édé ngoluk majot thakibo nalage. Karon sé hoise ngoluk eta jibon jibika, sémsin igel ngolu turladak, ngoluk Mising tani agom sémpé iladak, ngoluk Bihari Bengali dé ngoluk Okhom so dunggelam ngoluk Mising tani yalla matakai, édémpé lubigalo Kaman kai kolopé dhonnobad janaisu. Odokké sé amílo ngo supak lenpoyébo.